Testimony and throwback. Commemoration. Okay, so Reminiscing. yeah, agyaman nak ni Apo kakabsat ta inyanak-nak ni inang ko. Tinarakin na ni mamang ko. Yeah. Inaiwanan ken tinaraken nak ni mamang ko. Eh, Naikamangak ken ni nanay. At malagi po ken ni inang ijay na ngayanak kanya kas lang awan ti kwakta. Ubingak pa kat inalad akong damamang. Ngam damamang iso dati nakarit na update talaga nga patag ken kwati may sanga inaken na ganak. So oray no kasi nga ko nakadwa da inang ko nga magyaman aklata ti Apo ta isuda ti nagapwa nabiyag naggapo kanya da. Amen. So yeah, ti maududi nga aldaw na idi ket inacknowledge nakmut kas may sanga anak na ta idi nga min si bibiyag pay kakabsat ket papapanawon nak no masidagak ket baga nakanak ngam idi gangga ni matayan, di matayin ko nakid di. Baga na nga anak na ko. Baga na anak ko na. May sanga appreciation ko aja ta. Ay, sa wakas, imbag pa ita mamatay ni nina ko. Tayong baga na nga anak na kaman promise, di lang si panay baga na. Ano yung pinagplating ni Apo kanya? So, nalagip na nga dagay manak na. Kachoy. DJ kakabsat. Tapos damamang hangkupulos no agi jada dumagami nga ubing jay ami ke babauten da kas jay no handa maisuro ka jay ngam tunos ti panagbiag ko nga nagyanak ka damamang ket namnaminsan lang tinaputak nga pinangbaot na kanya. Naminsan may sala nga kas jay. Adi lang ta mabuteng ken mabainda ta handak nga rod nga anak ket syempre treasure da kas lakas jay so handak kaya nga masakitan. So so ajay pagyamanak ti Apo ta gijada duma ko may sa ti inang da agyamanak ta ado inang ko. Thank you maday dayo iti Apo. Ta kayo makakabsa. Nagasgasa na pala lagi ti sa bali ta may sa kanya nakaduma kanya. So thank you God. Narigat. Amen. Nagyam na mo ti Apo kabsat tanadanunan iti Mother's Day. May sa mga ina nga nanumo ni Apo Diyos binindisyon anak mo iti may sa anak. Luklukon dakiti may sa kanot iklub ko. May sa adi may sa iso tag multiply mabati data. Agyaman na mo ti ayatun mi nga ina kakabsat yung mampay ta. Talaga nga nayanak siguro nga nalaing nga sumao. Naunget, idi. Nagpuputan mi mo, ano mo, nagkiti kapapan ng karuba mi, lalo na timumalam, kat uray lang ang labutan tingiwan, ano, di apa. Ngam, na kami ang binaybayan. Ti nami, idi, saan pa nga namati, no, makadigos ti malumong, malpas mga ti pangalda, makadigosan pa matitong itan. Agawid to, awit-awit ng tarong, nuburo, tayo sumuti, atay inyadang ni Pastor tatay nga hanang ipalubos nga mabisinan ti pamilya na adalat ti ipaspasabot ng taraon. Pudno launa, gaputong ita, nadamot ti tarungan, nadamot ti. Hindi kat hampay na mati. Yung adaken kuanan, iti may sa nga kababalin, iti may sa nga inang. Kat hindi na mati kakabsat, ijayon nga nagbaliwan, dakto ti nagbaliwan na. Adumot ti nagiti pang magbaga na kada kami nga magmangagnan kada giti gaputi sa uti Apo. Kati pagyamanan mi tani idi inala ni Apo iti ayatan mi nga ama ket kaplapsatan na idi pa lang ta 60 nga nagkamali 66 na idi. Ngayon ga 67 nga na ni papangko nga pimusay. Ket adi nga 66 na pastor ket naglapsat. Pay lang talaga nga baby face isuna. Adumot dagiti agtarigagay ng mga sawa kanya. May sak pinili na tapno lang haan mat nga kuha awan ti sabit nga kunada datay single iti pinili na atay tawon 35 ay no. So, no, arigam kag katawon da lang, tagiro pa da katahangagin na tayo.
Mat. So, agyaman kami ti Apo, tinami ta. Hindi nagasawa kat adadan, nalapsat lata na. Adi timog na kat, no kasarsaritam kat hang timog iti utsintay dos. Nga tahon no di iti timog pa lang, di iti adadje katingaan ti 30. Nga tahon. So nga, mamatek na ni Apo kat silsilpuan ng kanayin ti biyag na kat adapay lang nagiti plano ti Apo nga kayat na ipaaramid ti item. So agyaman kami ti item na ta utsintay dos tanto na April to. Amen. So yung dayo ti Apo isagana yung dagiti regalo yu kanya na ta 82 naan. So antay kumaliplipatan dagiti sagot tayo kanya na umawat magkatimonitary. Brother, bagyan ti madaydayan ti Apo. Amen. Nga nagpabayin. Next. Okay, basitin mo nagtagod ka ta baka di ka tubaw. Diya man ang matiya po ta ni nanay ko kahit kwa. Na siya na-piksa pa mo it. Amen. Tawan iti ag 70 plus 70 plus. Ipatak pa yun. 29. Hindi ubi nga ket siyempre regat lati at damot kakabsat naawan iti inna po'y bagas ko na kumahapanda ag tudtod iti irik ijay taltalon tatno dalang ipakanda kanyami kakasimot di tinaganak ko ni tatay ko ket may isang manalong tayo bagam na manalong kadikit pa talaga nga narigat ti agbiag talaga nga agyaman na kini ako ta digijeng nalasatan digijeng nga rigrigat ke sinukatan ni Apo iti namay ta enjak ipagarok nga iti inam ket agtudtod iti kamuti agtudtod iti kita pagay nga awan ipakanda iti anak na ket kakaasida nga no kumano bilit ket ikan na iti iduol na di anak na kasi kuma ket agyan ti Apo ta iti nalasatan mi nga talaga ti ko nawan iti sida ummi damot ti duang itik ko binigat nga giklog pagtubod dami gini aning ko dito klog na kas jeti biag ti rigat iti ko agyaman nagti Apo ta kwa ni nanay ko ket inkarigatan damot lata iti nangi kwati kanang miwin no idol na kanyami dahil lang ti may baga. Thank you. Kablaw ko iti naragsak nga panakadanon ti Mother's Day karon na naiken ni iti ayat unay nga ina nga aging gakari ito ket adda nga lumablaban iti biag nga adin itatang na sangsangon kapoy ti ayat na kanda kami nga anak na ket ang tultuloy nga lumablaban nga mang isaksakad kunak ti biag mi kaputapod no unay nga ti maysa nga ina ket no ari nga sakripisyo na ket sibubukal ang biag na kaputay di pa ilayang nga adda kay ti unay iti tiyan na ket sakripisyo na kan akas maysa sikat ang baling anak na iso nga nagdakkel ti pagyamana ka unay kitin kaninanang kauray no kasano iti regat ti biag no kuna tayo ket adda nga si ayat ka tultuloy kada kami nga anak na nga pinadakkel na kami inpaay na kada kami iti limbaga pamagbaga ting kami bayad ting kami idadakkel ket agyaman kam unay kada kita nga anos na agyaman kami unay iti bilag ken sirid nga adda kanya na nga iso ti inpapaay na kada kami iti bayad ti panagdakkel mi aging ga kada gitoy so agyamyaman ko ni Apo ti dato nga gundaway
masakit naman yung baga ni brother nga alba ni ma'am na tututut ya. Ipepeso ka to rin ni mother ko sa di ba nasapa kami nga na ulila ti ama. Sakit tatang may nasapa ng lumanaw. Kaya nasamat di makiasawa may manidi ni mother. Agong hindi adingag. Martelo, wala na eh. Martelyo, wala na. May isa katagiti imbati ng tugot. Tugot nga pagkopyaan ka di jay kinaanos kan di at nabuting na nga talaga ka ni Apo. Umuyo, ada jay time ini nga kaslay mabain kami ta na kami ti paggalain na mapami ipatoki na gid yung lutudan na. Sila ibain may ta tututod. Sa time meeting as jay. Malay di kat kasawen nga mabain ka taliinan mo kad tututod laan as jay. Yung marangal mat gayam nga trabaho ta mga takaw. Ada jay time hindi nga walagi ko nga rod nga kasla agsubig kami ingay kami makita ang kami agmanakam nga kami makita di importansya di arami din na nga paragayam di pamilya na siyempre ubing kami ay ayam ibain mo pa kadagi kadom di barakadom kalakas jay so liblibas kami nga manghakot agi jay binagwagan na not knowing nga inot nga nagadaw gayam. Ket no umay ti anihan ket dagi kadto mga uncle ko inanya ket tawag di maabak da pay ti apit. Wen adi nga ada DJ ngay na El Nino ino na nakapit ti apit ket lugi da pay. Samantalang ni mother ko magkawan ket neto ajay. Nen inot na da pagpakurinti may ada kasto. Lakas dia diong ket padamag namit kanyamin nga no ada ka paburas ni kano antipasing ti kaya nga mapanagtutog ibukda mo ni mother ko nga Siyempre kas lang kababain kanyamin ta siyempre di mo na hanya kababain nga dadi kas lang basta datay ngay awala mo ti sa bali nga pagbiyak nga no, tutod ka lakas jay, babayin niyo. Anya ka tutod nga may? Wag ka lagi din. Tutod ka lang kumain. Talpas ti. Sobra. May ka lang talpas ti panagburas ti mais. Talpasin na habang dami rin. At nga dala kita handa nga maburas ng mabasit. Adala tinagda. Handa nga nakuhaan sa jay. Agadas. Agadas. Natagsin mo di jay. Dahil nga rin parabang ka kwa mga subarat na jay quality. Lang sa sangit ka rin na di time lang ibabain mo kayo na but hindi na nabasa niya parang tingnan mo na nagtrabaho for her family, for her household. But marignan ko na nga so nga, di ko na naijay nga when it is coupled with fear of the Lord adati resulta na nga success. So nga hamad nga pa nang iba nga to di pamilya ninanang ko kat nagbalin nga model mom yung best mom model mom iti may isa nga panaka kuha naman pagsat ano na ti respeto ta ni hanggang mo pa na yung nakapamestra nakapakastoy kita naman ti sakay so nga fear dayay maalami ko mga dayay kababalin na nang runa unay day panagbuting ti Apo. Amen. No dati panagbuting ti Apo kay sutil lang dati kanayon nang ibagbaga dahil tatang mo managkarkararag ang una nakikita di tatang ko nalaing na talaga di music. Ang nga nag-irosoro, biyay milata, kasi naman na milata nga, may unay nga na kukuanan. Kasi so mamimiss ko ti dad ko mo. Dabay ko pasyar nito, so nga nabig sabay ni mother ko, pasyar niyo ulit ito na
Bigyan na naramdaman. Naramdaman na niya. Kotibag, di pa bumay. Sila kasi so nga, life is cycle tibiyag tayo. And above all, talaga mat nga, oray siya, kahit namin di siya nakadiyay pa ng basbasak nga. Yeah. Fear of the Lord, kahit sumano mo talaga, kahit among ti agmanagam, among ti agagat, kahit nai-transfer kanya dagay, kahit damon ati ibatik to kadagitan na. Yeah. Dahil ti kasi nakapintasan nga may pamanaman. So, I really love my mom. I salute every mom. Ti rigrigat da. Ti panagayat da. Makita. Nagamit nga makita kigay kanusan nga man ti tatangmin. Isunti agala ti bulo. Nalay nga titid. Na wise si mother mi nalaing garamid ti ko. Garado pa ya. Oh, well, iso nga ti garado talagang naaliptak nga mother. Ma'am. So, kasi di ako ko nakapigpigsa pa, iso nga kaya nak. I love mommy. I love mommy, and she always buys me stuff. And she always gives me money sometimes, and I'm happy for that. Yeah. Okay. Happy Mother's Day. Thank you for helping me, supporting me for my career. Yeah, now na po yeah. Wait. Take two. Go. Happy Mother's Day, Mom. Thank you for providing everything and giving birth to me. So I love you and I wish the best for our future as a family. And thank you for working those hours just so we could have enough money. Amen. Thank you for loving my dad. Thank you for the things you buy me and my adding, and listening to what we have to say when we're down, and for this. That's all. Thank you. May samat nga agyaman tinap oray nga So, wala madina kaya.